Hallelujah. Praise the name of the Lord. Madaydayaw ti Apo, kablawan da kayo manan kakapsat, iti naga ni Apo tayo nga Heso Kristo. Hallelujah. Adda tayo manan ditoy, banggar la onyon. Tapno, di kasta, mapantayo iti panagdaydayaw. Iti Apo, hallelujah. Praise God. Madaydayaw, tinapateg nga nagan ti Diyos. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katsapay kumata, da kayo nga nasalunat, nakaradkad, naragsak, kakabsat. Hallelujah. Nagdingdingag, di tabalas yung tao. Nagdingdingag, di tabalas yung tao ka dito'y Pilipinas. Amen. And, yeah, hallelujah. Praise God. Katsapay kumata. Pastor. Praise God. Madaydayaw ti Diyos. Kumusta kayo dito England, dito Europe? Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kat kumusta kayo amin dito kakabsat? Nga awan labas dito England, Europe, hallelujah, America, Asia, and dito Pilipinas. Oh, hallelujah. DJ, in-promise ko nga, we will try to greet you all. Name, maysa kan maysa, I think saan nga, it's not possible, gaputa, dagiti kinaado, dagiti viewers tayo, maraydayaw ti Apo, hallelujah, ta. Adda kayo lata nga mangsubsubaybay. Iti daytoy nga ministry tayo, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Hallelujah. Praise God. Pastor James. Okay. Agrugita yung kakapsat. Iti servisyo tayo. Praise God. Amen. Okay. Daw ada iti basit nga problema man ti internet, but then babang titulong ta Apo, we can make it. Amen. Pastor Leo is here with us. Hallelujah. And he will give us the opening prayer. But before that, kantaan tayo, kanta ko na pure heart iti Ilocano na to'y pusok. Hallelujah. And after singing the song, ti Pastor Leo, kasko na idala na tayo to iti panagkararan. Praise God. Hallelujah. Praise the name. Hallelujah. Praise. Join us as we worship the Lord through the song. Praise God. Hallelujah. Tuy puso tari kagayan na tiyak tulog iti pagkayatan ti puso tari kagayan na tiyak tulog iti pagkayatan sa salimet metan tapno basul malapdan panagtwa-twawan ti puso paituruk yan paiturayan puso aman nga asi maayayo ka Apo nasa mira pamatayaw maminsan pa'y tuy pusok tari kagayan na tiyak tulog iti pagkayatam. Hallelujah. Tuy pusok tari kagayan na tiyak tulog iti pagkayatam. Saom salimet metan, saom salimet metan,
dita trunong nasa ang pamatayaw sumang at dita trunong hallelujah nasa ang pamatayaw sumang at dita Itad mi apo kinkati kadakkelan nga panagdayaw sikati Dios nga naimbag kadagiti biag apo ti tunggal maysa kada kami sikati Dios nga may tanok ti daytoy nga malam Dios nga nangayab kada kami ti panagserbi hallelujah kayat mi apo ti agyaman ti daytoy nga kanito iti panangited mo kada kami ti gundaway apo iti panagministro dawatan mi ken ka o Dios nga bendisyonam dagiti kakabsat nga madanon na daytoy nga live streaming apo iti naduma-duma nga paset iti lubong o Dios nga kadaan dagiti kakabsat ti pamati ano inton makita da ken manggaganda ng runa-unay ti mensahe ti biag iso nga may kaskasaba iti adipon mo umdas kuma nga iso ti mangliwliwa iso ti mangpabileg iti pamati iti maysa ken maysa kada kami o Dios bendisyonam daytoy nga maramid nga live streaming apo nga awan ti sabali nga panggep no saan laeng nga dayjay maitanok ka maidayaw ka apo ti daytoy nga malam bendisyonam ti adipon mo iso nga aramatem nga mangikasaba dagiti saom o Dios pulutam ti adipon mo tapno iti kasta apo dagijay nga agdengeg ket maliwliwada kadi dagiti so amin nga kankanta nga iso nga makanta maipaay ti Dios nga iso nga pagserserbian mi ken pinati mi alawan o Dios itultuloy mo nga rod nga i-bless daytoy nga live streaming apo ket sikati mangidalan babaen dayta Espiritu Santom ket malpas kuma daytoy nga live streaming apo nga awan ti sabali nga naidayaw no dilaeng siksika. Yaman kami ket dagitoy ti kararagmi ken ipakpakaasi mi itinagan mo Apo Hesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Leo. Hallelujah. Mapantay nga ti panagkankanta, panangidayaw iti Dios. Nga itultuloy kat kantaan tayo diyay ABC ti himno tayo, praise God. First is agsasarak tayo diyay, balegi kasladan lo yun, and dayaw ken kuana. Hallelujah, praise God. Amangan na nagragsak tu into the mighty Apo. Karagiti sa santos, hallelujah, agsasarak, ay tuwidjay, dahil wangang tinapintas sa siyudad, intundumteng, di agsapang, karagiti amina, na insalakan, agsasarak, hallelujah, dahil tuwidjay, dahil wangang tinapintas sa siyudad, intundumteng, di agsapang, kadagiti aminan ay salakan, balegi, when balegi, hallelujah, hallelujah, can Jesus
Hallelujah, ti gloria, raguni matngelan, agpurpurayog, adi magawidan, kasladaluyot, di marikriknan, ngayon ti Diyos, malapunos kanya, hallelujah, ti gloria, raguni matngelan, agpurpurayog, adi magawidan, dayaw ken pana, dayaw ken pana, dayaw ken pana, inugasan at tidarana, dayaw ken pana, di maulitin dayaw ken pana, dayaw ken pana, dayaw ken pana, hallelujah, inugasan nagtidarana, dayaw ken pana. Hallelujah. Kami ti Diyos ti dayaw. Hallelujah. Walay dayaw ka Diyos. Praise the name Hallelujah. of the Lord. Praise God. Praise Praise God. God. Kat mapantayo ti sa Udiapo. Praise God. Pastor James Dumalis. Thanks so much. Bless you. Itid ko ti panagkablaw ti tunggal maysa kada tayo manayin ti daytoy nga oras. Kumusta kayo amin kakabsat? Nga makiadda kada kami ti daytoy nga oras. Ti oras tayo diti Pilipinas ket alas 3 iti malem. Magarupek nga dita England, Europe, ket bigat yu dita apo. Ket sapay kumata ti apo adda kayo latakan kanayon nga nabalegi nasalunat nga agserserbe ti apo ken danunen daytoy nga panagministro. Tuy kapsat kin kayemyo Pastor Dumales tapnuyig namanen kada tayo amin iti mensahe ket madaydayaw ni Apo Dios. Idi kalman ket napan kami adda dagiti wenno adda ti masakit nga intulod medyo hospital. So iti duang aldaw nga iso ti inararamid mi daytoy ket madaydayaw ti Apo ta dayjay nga pasyente tayo iso nga masapol na ti operation ket nabaligi nga naopera. Idrabi naramid ti overnight prayer ijay Mount Calvary Church ijay Asan Norte Season Pangasinan. Ket inkarkararag da kayo kakabsat. Pasit da kayo ti panakay karkararag da itang overnight prayer. Ket madaydayaw ti Apo, inkarkararag da kayo, ket mamati kami. Nga ti panangikarkararag mi kada kayo, ket mariknayo kuma. Nga da kayo kakabsat, ket maysa kayo nga pasayt anapatag iti panagserbi tayo ti Apo. Ije Matthew Kapitulo 10. Start from verse 22 up to verse 31. Kaya't kung abasahin da ito yung pasayt, Matthew chapter 10 verse 22 up to verse 31. And you will be hated by all for my name's sake. But he who endures to the end will be saved. When they persecute you in this city, flee to another. For assuredly I say to you, you will not have gone through the cities of Israel before the Son of Man comes. A disciple
is not above his teacher, nor a servant above his master. It is enough for a disciple that he be like his teacher, and a servant like his master. If they have called the master of the house Beelzebub, how much more will they call those of his household? Therefore, do not fear. Therefore, do not fear them, for there is nothing covered that will not be revealed, and hidden that will not be known. Whatever I tell you in the dark, speak in the light, and what you hear in the ear, preach on the housetops. And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Are not 2 sparrows sold for a copper coin, and not one of them falls to the ground apart from your Father's will? But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore. You are more value than many sparrows. Manakabalin kinaasi unay nga Dios. Dawatin mi apo nga bendisyonam, apo, dagiti amin nga viewers, Lord. Dawatin mi nga bendisyonam, apo, timin sa hirom. Pulutam, apo. Itid mo met, ti panakaawat, ti tunggal dumngeg, apo. Ikan na kami ti bendisyon, apo, nga nagapukin ka. Agyaman kami ti gondaway, akan kanayon ti panagsurvey, panagdingeg ka dagiti siyam, kinti panakay ka sa bati siyam. Bendisyonam, apo, ti tunggal may siya itinagan ni Apo Isos. Amen. Dito'y nga paset kakabsat, insuro ni Apo Isos ti panagbuteng iti Dios anang nangruna ngem ti panagbuteng iti tao. Wenno dagiti banbanag. Jesao nga fear means distress or alarm caused by impending danger or pain. Daytoy panagbuteng kakabsat, ti opposite na ti sao nga fear is faith. So, God wants us to have faith, not fear in any situation or circumstances. Titiksto tayo, inted ni Apo Isos ti advice kadagiti disipulo na nga sanda ko mga agbuteng kadagiti amakon ko na nga persecution nga agapo kadagiti tattao wenno dagiti tattao nga saan nga mamati ti Dios. The word fear, wenno do not fear, ni Jesus Christ inulit-ulit na tinamintalaw dito'y tiksto tayo nga kunana di kay agbuteng. Ije verse 26, verse 28 ken verse 31. Dayta sao nga do not fear kunani Apo Isos. Di kay agbuteng. Timakon ko na nga nananay nga ayat. Ket dayay ngay papanawon na timakon ko na nga panagbuteng kada tayo nga mamati kini Apo Dios.
Iso nga di 1 John chapter 4 verse 18. Kunana ditoy, there is no fear in love, but perfect love drives out fear. Because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Dayay panagbutbuting tayaw, itad na ti makunkuna nga, datay ngay panagdandanag. Okay. Ije kapitulo 6, daytoy metlang nga libro Matthew. In bagay jay ni Apo Isos nga dagiti tattao nga adda kadakwada ti worries ti biag. No awan ti kasapsapulan. No umay kadakwada ti padpadas. Okay. No umay kadakwada dagiti paspasamak ti biag. Okay. Iyag na ti panagdanag, panagbuteng iti tao. Dayay pasyenti tayo, idi kalman. Dati nga daytoy ti aramidin mi, idi sakbay pay nga umay kami, muno mapan kami ijay balasi tao, ijay England. Aramidin mi daytoy nga masansan, ngagminministro kami kadagiti tao, amakasapol ti tulong, nga kas kadagiti panangipan, iji hospital. Okay. Tanimisis ko nga ron kat nagtrabaho ti gobyerno. Ket daytoy masansan nga tumultulong kami kadagijay nga tattao nga makasapol iti tulong aglalo dagiti tattao nga datay ngay medyo handa nga ammo ti aramidin dagaputa adda kadakwada no dagiti pasit ti pamilya ket adda dagiti panagdandanag, worries ti biag. Okay. Ket dagitoy dijay maysa nga pasyente di kalman nga impanmi jay hospital. Ket napara makitam ijay rupa na ti worry, panagdanag. Kay panagbuteng gaputa maupiray suna. Ngem gyaman kami ti Apo ta daytoy nga pasyente ket datay nalpasin ti operation na ket dayjay nga panagbuteng kenkwana ket babaen ti panagkararag mi imay kenkwana ti talna ken talged gaputa ti Apo ti Espiritu ti Dios iso ti nang tulong ket imay kenkwana ti talna ti panunot. Madaydayaw niya po Diyos. E Proverbs 29 verse 25 kuna na. The fear of man brings snare. But whoever trusts in the Lord shall be safe. Ti siya sinuman nga agbuteng kuna na iti tao. Ya? Kahit umaykin kwa na akas may nga silo na najay Ilocano. Ngem ti agtalag kini Apo Dios adakin kuana ti talged wenno security iti biag madaydayaw ti Apo. Tanyo. Masansan nga ibagbagak nga ti panagbuteng kini wenno panagbuteng ti tao wenno umay ti panagbuteng kadagiti banbanag umay ti saksakit kinda dumapay. Iyag na ti makunkuna nga destructive. Yeah. Nagulo ti pampanunot. Yeah. May iyay nariribok ti panunot na. Okay. Ngem ti panagbutang kini Apo Dios. Yeah. Daytoy ket iyag na ti makunkuna nga talged iti puso ken ti panunot. Madaydayaw ti Apo. Dito'y teksto tayaw, ni Apo Isos, inted na ti informasyon kadagiti disciples na about the persecution in trials nga umay kadagiti mamati kin sumurot kin kuana. Okay.
Ti rason no apay, nga ti panagbuteng kini Apo Diyos kin panagtalag kin kwa na, ti kang runaan, kadagiti sabsabali. Kaya't yung asawain, isuna ti umuna. Okay. No agbuteng tayo kini Apo Diyos. Okay. No agtalag tayo kini Apo Diyos. Ti kang runaan unay. Iyag na kadatayaw, tidakkel, anamnama, okay. Ken tal na tibiyag. Madaydayaw ti Apong. Yung versikulo 28 kuna na, and do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Dayjay hantayong agbuteng kuna ni Apo Isus. Unay imbaga na kadagiti adalan na. Dayjay mamapatay ti bagi. Daytoy physical abagi tayo. Tasanda nga mabalin nga patayin. Dayjay kararwa tayo. Okay. Gaputa, ti kararwa ket it lives forever. Agbiag nga agnanayon. Managbasol ken nalintag ti kararwa ti tao ket agbiag ti agnanayon. Pampanunutin tayo dayta kakabsat. Ejay Lucas chapter 12, verse 4 ken 5 kuna na. And I say to you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, and after that, have no more that they can do. Iso nga numatay ti tao, ti physical abagay, ket pumanaw ken kuana ti kararwana. Di nakapatay wano datayo nga tatawa, awanin ti mabalin tayo pa nga ramidain. Kakabsat. Ngam ko na di verse 5, di Lucas chapter 12, verse 5, But I will show you, kuna na, whom you should fear, kuna na. Fear him who after he has killed has power to cast into hell. Yes, I say to you, fear him. Dito'y verse 5, kakabsat, 3 times that Jesus insists the word, fear him. Okay. Dayjay, idimdiman ni Apo Isos, dayjay atensyon tayo. Ibagbaga na ijay, ti panangrespeto tayo, panagbuteng tayo, kini Apo Diyos. Fear God is to trust Him, to love Him, to serve Him most. Dayta kakabsat. Iso nga no agbuteng tayo kini Apo Diyos. Kaya't nangasawan, ited tayo ti talag tayo kinkwana. Ited tayo ti apag iso nga panagayat tayo ti Diyos. Ited tayo kinkwana ti panagserbi tayo nga kang runaan unay, madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Ti tao ngagbuteng kini Apo Dios, umasideg kinkwana ti amin ngal aldaw ti panagbiag na. Ngem ti tao nga kabuteng na ti pada na nga tao, aglemeng ket umadayo kinkwana. Dayta ti pagdiferensya na kakabsat. Kuna na ba, Jeff? 2 Timothy chapter 1, verse 7. Kuna na. For God has not given us a spirit of fear, but of power, and of love, and of sound mind. Di sao nga sound mind, ijay kakabsat, means safe thinking. Di sao nga apag iso nga pampanunot ti tao. Okay. No adda dagiti makitkita tayo nya aban banag. Gaputa aglalo no makakita tayo kadagiti makunkuna nga tattao nga datay ngay masapol nga kumanga mababalaw. Ngam gaputa adda kada tayo tinasayat apang panunot tayo.
Liklikan tayo ti panaguyaw. Liklikan tayo kadagiti banbanag nga maisao tayo nga saan nga mangted ti makadanar kin mangdadael nga rikna. The sound mind, kakabsat, not only safe thinking, okay, the ability to understand. Yeah. Nalaka tayo nga, dayay nasayaat nga, pampanunot nga makaawat. Madadayaw ti Apo. Halang kasta, to make right decision. Okay. Iso dayay nasayaat nga panagdesisyon tayo. Adda dagiti tiyempo nga ti panagbiag tayo kakabsat. Saan nga apag iso dagiti decision tayo. Ag-mistake tayo kakabsat. Ngem no adda kada tayo tinasayat apam panunot. Dagiti mistakes tayo kakabsat, isot mga ramid, amang isoblay, nga dagiti mistakes tayo, iturong na tayo, may itinasayaat nga pampanunot, kit makaadal tayo. Saan lang hasta? The quality of self-control. Madaydayaw ti Apo. No adda dagiti nasayaat, okay, nga rikna tayo, pampanunot tayo. Okay? Adda kada tayo kakabsat, makontrol tayo. Dayjay rikna tayo. Saan lang nga kasta kakabsat, magunudan tayo ti makunkun nga self-discipline. Madaydayaw tinapatag nga nagan ti Apo. Iso nga ni Apo Dios, hana tayo nga inikan ti Espiritu, ti makunkun nga panagbutang wano kinatakraut. Ngam inikan na tayo ti panakabalin. Dahita nga panakabalin, iso ti panakabalin nga agserbe. Panakabalin nga gayat. Panakabalin nga agbiag ti kinalintag. Panakabalin nga iso ti maidaydayaw, ti panagbiag tayo madaydayaw, ti napatag nga nagan iti Apo. Fellow Christians and all viewers, itang amalem. Kakabsat kingigayem. Kaya't kung nga ulitin kinbasain, kakabsat, manipod ije versikulo 29, ngam ije 28 kakabsat, ije 28 masarakan tayo jay makunkuna nga, nuda tayo ket adda kada tayo, ti makunkuna nga panagbutang kini Apo Dios. Gaputa, daytoy sao nga panagbutang kadagiti pada tayo nga tattao, iyeg na tayo ti panagdandanag. Ngem ijay panagbutang tayo kini Apo Dios, iyeg na kada tayo ti biag, madaydayaw tinapatag anagan ti Apo. Isot gapo na nga, kunanay jay, verse 29-31. Are not two sparrows sold for a copper coin, and not one of them falls to the ground apart from your Father's will? But the very hairs of your head are all numbered. Amuna dagiti bubuok tayo. Amuna amin. Kakabsat, no manuti bilang da. Okay. So, nagmayat ijay kunana, ijay versikulo 31. The last verse, di teksto tayo. Do not fear, therefore. You are of more value than many sparrows. Madaydayaw niya po Diyos, agyaman tayo. Jay sparrows si jay, kuna na jay lokano kat napatag tayo ngam dagiti bilbilit. Dagiti bilbilit, i-representar na, dagiti amin abanbanag ang makita tayo, nga pinarswa niya po Diyos. Kaya't nga sa uwain, dagiti amin nga pinarswa niya po Diyos, diti rabaw ti daga. Makita kin saan ang makita. Datayo kakabsat gayam, ti kadakilan kin kangatuan, ti balor na isangwanan niya po Diyos. Isong agyaman tayo kakabsat, kuna na you are of more value than many sparrows. Kakabsat,
nabalor tayo ti sangwanan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Ngaron, kakabsat king gagayam, makita tayo kuma, nga tinangnang rona nga pagbutngan tayo. Tinangnang rona nga napatag kada tayo. Tinangnang rona nga pangitidan tayo. Ti amin tayo, kakabsat, iso ti panagbuteng tayo, kini Apo Dios, madaydayaw tinapatag anagan ti Apo. Gaputa, ti Dios kakabsat, napatpatag tayo, ngem ti suamin, daytoy lobong, nga pinarswa ni Apo Dios. Gaputa da tayo, ti pinarswa ti Dios, nga kaladawan na. Ti Dios, saan na nga pinarswa dagiti kay kayo, nga napatpatag ngem da tayo. Ngem pinarswa ni Apo Dios dagiti kay kayo, amang ted ti bunga, inted na ti angin, ngagpaay ti tao, nga dagiti amin na banbanag ang material ang makita tayo, ititilikudan ti panang parswa ni Apo Dios kada tayo. Gapot tanabalor tayo unay, nabalbalyo tayo ngam dagiti amin abanbanag di terabaw ti daga. Iso nga ni Apo Dios imparswa na dagitoy, nga dagitoy abanbanag ang makita tayo, agserbi iti tao. Saan nga ni Apo Dios pinarswa na ti tao, tapno agserbi kadagiti kwarta, kinkinabaknang. Ngam dagiti kinabaknang pinarswa ni Apo Dios, tapno agserbida kada tayo, gaputa da tayo, nabalbalor tayo, ngam dagiti amin na banbanag, di terabaw ti daga. Isot gapo na kakabsat king kagayam, dahito iti rason no apay, ngagbuteng tayo anang nangruna, kini Apo Dios ket agtalig tayo kinkwana, gaputa, da tayo ket nabalbalor tayo, ngam dagiti amin nga banbanag. Dahito iti minsay ti biyag, ket ni Apo Dios, bendisyonan na tayo amin. Ited ko ti panagyaman, kadagijay nga kakabsat, nga isuda nga mangmangted, ti suportada iti daytoy nga ministry. Handalaan nga ikarkararag daytoy nga ministry, kakabsat. Ngam ited da, met dagiti tulong da may papanti mission. Ket ni Apo Dios, bendisyonan da kayo, kakabsat, yung gagayam. Bendisyonan ko mati Apo, dagiti iglesia, iso nga mangikarkararag, iti daytoy nga ministry. Da kayo nga papastor, kakabsat, yung gagayam. Members ti church, iso nga mangikarkararag kada kami. Ado dagiti mabalin tayo nga ramiden. No agtrabaho tayo nga agmaymaysa. Agkikinararag tayo. Niya agbibinatak tayo, agtitinulong tayo. Tapno ti kasta may duras. Ti trabaho kin pagarian ni Apo Dios dito rabaw ti daga. Daytoy nga ministry kakabsat, saan nga ti siya sinuman ti may dayaw. Nga may dayaw ni Apo Dios. Amo ni Apo Dios, da kayo nga kakabsat. Nga iso nga makipagkarkararag kada kami. Ititudyo ti suportayo iti daytoy nga ministry. Ket ni Apo Dios, bendisyonan na kayo amin. Madaydayaw tinapatag anagan ti Apo. God bless you all. Ket ni Apo Dios, tulungan na tayo. Yes, thank you so much. Gaman tayo ti jay nga sao ti Apo. Kat sakbay nga mapantay ti panagkararag. Kantaan tayo jay kanta ka na Diyos ko patib Karenak. Hallelujah. Praise God. And special thanks to Pastor Leo Hinichano who is here with us. Iso na ti pastor in charge ti Asan Norte, Church tayo Asan Norte, Mount Calvary Church, Season Pangasinan, who gave his time to be with us this afternoon in this live streaming ministry. Hallelujah. Kantaan tayo, kanta ko na nangarod nga, Diyos ko patib karem, or Diyos ko patib karenak. Hallelujah. Praise God. Diyos ko pigsaen na iti paman ti kenayan imulamda ito'y sakang iti
masibibiyang Diyos ko patib kerem malam daytoy apam matiken ka alain na nga iragpan itinangat nga to abyan apo ika temtoy dwadwa ken butingi tuy kararwang tapnuawan tilaped na nga awatek dayta grasya Diyos ko pati kerem malam daytoy apam matiken ka alaen na nga iragpan itinangat nga tuwang pagsantwen ng kaliyaman tapno jakan basulkin ka ketamin na aramid ko nasambit makaay ayo Diyos ko patib kerem malam daytoy apam matiken ka alaen na nga iragpan itinangat nga tuabyan itag ay na hallelujah nga iragpan itinangat nga tuabyan inkanat may pangatuan itag gloryam anaran niya Diyos ko patib kerem malam daytoy apam matiken ka alaen na nga iragpan itinangat nga tuabyan dayta ti kararag mi Apo iso ti panakairagpat mi Apo Dios itinangat nga tungatukag ti panagserbe tulungan na kami Apo Dios Apo ngayon tunumay dagiti persecution ti biag ito numay dagiti trials ti biag mi Apo may katto kumatyan yaman Apo nga panagbuteng kin panagdandanag dawaten mi Apo Dios kin ka nga papigsaen na kami Apo ti panakipagnami kin ka tinaldaw-aldaw ado dagiti tattao Apo Dios dito'y lobong kapo daytoy imay Apo nga pandemic imay Apo kadagiti biag dagiti tattao ti panagbutbuteng panagdandanag gapo Apo Dios takayat da nga ilimengan ni patay kayat da mamingan na santuan Apo nga itarayan ni patay isot gapo na mamingan na santuan Apo Dios nga daduma Apo ag talinada kadagiti pagtaengan da
Daduma kadakwada mami nga nasantuan, nagparamid da kadagiti safety apo nga pagtaingan. Nga mamami nga nasantuan lugar. Adda Dios nga iso nga pagkamangan mi. Adda Dios nga mangilemeg kada kami manipod kin patay. Kinuna ni Apo Isos nga san mi nga pagbutngan, ti mamapatay daytoy nga bagi. Ket amami nga nasantuan awan ti mabalinda nga ramiden, iti kararwa ti tao. Tati kararwa ti tao agbiaggag na nayon, managbasol man kinalintag. Na magyaman kami tadda Dios, nga iso nga nangibaga ng tagti assurance, at isa sinuman nga mamati iti dayta nga Dios. May kan iso na Apo ti sekuridad. May kan iso na Apo Dios ti talged ti biyag. May tedkin kwa na Apo Dios ti safety ti biyag. Iso dayta Jesus kay imay amang ted ti panakay salakan ket umay nga mang ted iti makunko ng agnanayon abiyag. Madaydayaw ka Apo. Apo agyaman kami kinka. Ta inikat mo Apo Dios ti panagdandanag kin panagbuteng ka dagiti biyag. Tulungan dagiti nga tawa Apo Dios. Nga iso nga nabalon Apo ti panagbuteng. Iso nga nabalon kin kadagiti panagdandanag. Iso nga nabalon amami nga nasantuan kadagiti anyaman Apo Dios nga worries ti biyag. Magyaman kami Apo ken ka. Taginunam nga nubiruken mi nga muna ti pagaryam ken ti kanalintig mo. Saan lang Apo Dios kahit din na dagiti kasapulan mi Apo Dios. Ngamited na Apo italged ti biyag. Madaydayaw day na santon nga nagan mo bentisyon na Apo. Dagiti amin nga viewers mi uga. Sikati mangliliwa kadakwada. Sikati tumulong kadakwada mangpapigsa kadakwada Apo. Tapno ti kasta mami nga nasantuan. Dagijay nga panagdandanag, panagputeng ti biyag. At dati talgay. Iso nga nang runa nga pagputngan mi. Dayta Dios ang makabalin nga mangitapwak iti kararwa kinti bagay inferno. Isumit lang ti makaiten ti biyag nga agnanayon. Madaydayaw kagyaman kami kin ka. Ited mi amin ti gloria dayaw kin panagyaman. Kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen and amen. God bless us all. Madaydayaw ni Apo. Amen. God bless us all. Ti live streaming tayo agtuloy next Saturday again at same time. Palubos ti Apo. Hallelujah. Kantante nga raw di kanta ko na bumilig kay ken Jesus. Hallelujah. Praise God. Bumilig kay ken Jesus. Soldados iti krus. Wagay ingat tuyo. Di kay inusulus. Manibon ken taligi. Di buyot na magna. Ken kamusor mapasya.
balegin bigat, iti tuag balegi, maikan balangat, agtaing tujay langit, agnanayong abiyat. Praise the name of the Lord. God bless you all. Kiti Apo Dios, bendisyonan na tayo. Amen. Bye-bye and